Мин олус аһаабакка кэҥээбэккэ ити атастара доҕотторо эппиттэрин курдук кини саха литературатыгар Харысхал Баһылай Харысхал суолтата хайдаҕа биллэр. Саха театрын уустук кэмҥэ көрөөччүнү тардарыгар күүс-көмө буолбут драматург туһунан эмиэ биллэр. Оттон мин Баһылайдын 70 сыллартан билсэн эмиэ бэйэбин доҕор-атас курдук сананар киһибин. Кини биири этиэхпин баҕарабын. Кини айар үлэтин ырытан эбэтэр биһи ханнык түгэннэргэ хайдах алтыспыппытын эридьиэстээбэккэ эрэ кини Союз Союһун туһугар, буһуруйааччылар Союзтарын туһугар, Союз авторитета үрдүүрүн туһугар, Союз бөҕөх кыахтаах буоларын туһугар олус күүстээх санаалаах этэ. Уонна ол санаатынан кини Союзка көмөлөһөр правление чилиэнин быһыытынан элбэх этиилэри киллэрэр, хороҕор олох туолбаты туойаҕын диэн утары этиэхпэр дылы ол оннук курдук элбэх саҥа сонун санаалардаах буолар этэ уонна онтун үксүн олоххо киллэрэ сатыыр идэлээҕэ. Уопсайынан бу суруйааччы эйгэтигэр сорох ардыгар Хоруйааччы бэйэлэрэ хоруйааччы буолалларынан сойууһу киэргэтэр курдук толкуйдуур дьоннор баар буолааччыктар. Онтон Баһылай буоллаҕына төттөрү кини сойууска баара бу дьол дьолго тиксибит курдук уонна кини бу сойууһугар хайдах курдук бэриниилээхтик үлэлиирин туһунан кини толкуйдуур этэ бастатан туран. Ити 70 сааһын бэлиэтээһиҥҥэ буоллаҕына Биллэн турар, биһиги бары мин тус бэйэм чугас соҕус киһитэ буоларым быһыытынан кини юбилейа хайдах эрэ инник бэлиэтэммэккэ кини эмискэ баран хаалбытыттан үрдээҕин испэр хомойо саныыбын. Ол буоллаҕына биһиги Баһылайбыт үрдээх дьаһаллаах ырааҕы көрөр, ити үлүгэр айаннары ааспыт киһи буолан баран бэйэтин иннигэр кэллэҕинэ хайдах эрэ бытааран биэрэр идэлээх этэ. Ону 70 сааһыгар кини ити тахсыбыт кинигэтин даҕаны улаханнык хомуйан ханна да биэрэр санаата суох сылдьар кэмигэр биһи правлениеҕа кэпсэтэн баран Олег Гаврильевичка сурук суруйан үп-харчы көрдөөн уонна манна күүскэ үлэлээбит Гаврил Андросовы уонна Зинаида Архипованы хайаан да ахтан ааһыахтаахпын. Кини аҕалан биэрбит рукопистарын дьиҥнээхтик көрөн, истэн, редакциялаан ити кинигэ оҥорон таһаарбыттара уонна тиһэх көрүүтүн кини өссө көрбөккө хаалбыта. Онон иннэ улахан бытаарыы суох этэ. Мин санаабар Баһылай бэйэтэ ити кинигэ олох чочуллан үчүгэйдик тахсарыгар баҕарар этэ. Ол иһин улам-улам уларытыы киллэрэн испитэ, онтон бытаарбыт буолуон да сөп. Ол гынан баран кинигэ таҕыста, атыыга таҕыста. Билигин мин санаабар ааҕааччы ити кинигэни олус долгуйан ааҕы дии саныыбын. Онтон ити үлэлэһэр үлэтэ буоллаҕына роман этэ. Ону ситэри түмүктүөхтээх этэ. Ол гынан баран кайын түмүктэммэтэ быһыылаах. Ол гынан баран ол бүтэһик романа хайаан да таҕыстаҕына табыллар дии саныыбын мин. Кини правлениеҕа киирэн үлэлэһэр кэмигэр үрдээх активнайдык үлэлээбитэ диэн этэн аһардым уонна буоллаҕына инники үлэлэр хайдах буолуохтаахтарын кини чопчу мэлдьи бэйэтин санаатын эдэр этэр идэлээҕэ, эдэрдэри кытта үлэҕэ көхтөөхтүк кыттыспыта. Ханнык тэрээһин буолар да ол онно кэлэн кини бэйэтин ураты өттүттэн санаатын хайаан да этэр идэлээҕэ. Мин туох дии саныыбын, билигин биһиги Суруйааччы сойууһа Кини туһунан ахтыы кинигэтин хомуйа иһэллэр. Бүгүн бу чатка барыта Баһылай Харысхалы ытыктыыр, саныыр, суохтуур дьон киирэн олорор буолуохтаахтар. Олорго өссө төгүл өйдөтүөхпүн баҕарабын. Бу кинигэни биһиги суох буолбут биир сылыгар таһаарыахпытын баҕарабыт. Инньэ гынан бу күннэргэ түмүк ахтыылары хомуйуохтаах доҕоро атаһа Степан Ефремович Сивцев онно тиэрдэргитигэр көрдөһүөм этэ түгэнинэн туһанан. Оннуттан Баһылай наар мэлдьи сотору-сотору ахтар, сөбүлүүр кэпсээннээҕэ. Ол аҕата Киниэхэ эппит тылын мэлдьи хатылыыра, олбуорга кинилэр уолаттары кытта кыра сылдьан сыалыта сырыттахтарына, арагааккаттан сыалыта сырыттахтарына, сыал улахан уонна кылбачыгас буолуохтаах диэн баран улахан алтан тааһы аҕалан туруорбутун туһунан мэлдьи кэпсиир, күлэр-үөрэр буолар этэ. Ону кини ол кылбачыгас сыаллаах киһи этэ олоҕор уонна ол сыалын оттон үксүн ситистэ, ол гынан баран олоҕу хаабыта буоллар өссө улахан, өссө кылбачыгас сыаллары ситиһэр кыахтаах этэ диэн бүгүн курутуйан туран мин этиэхпин сөп. Махтал.